Fantaisie. Élégance par le mot dans le miroir, ce reflet de l'alphabet supérieur de l'enfant, non vicié par l'école. Entouré de l'inspiration des plus grands, l'enthousiasme déployé l'amène à la découverte d'un monde totalement inconnu, fait d'apprentissage, de joie et de chagrin. Envol par la langue pleinement savourée du matin, abstraction lyrique dans la peau, fleuve, rivière ou étang mobile. Les morceaux de lettres à leur surface, des hérons se cristallisent dans l'air. Envol par la poésie, le cœur se réjouit des résonances, d'une musicalité harmonieuse et matinale. Enjoué d'une disposition d'entrain, le corps se lève et s'actionne allègrement dès le lever du soleil. Île étanche, les naufragés tatoués dans les vagues, les chapeaux de paille des marins tournent comme des carrousels, l'imagination ambiante dans le réel lyrique. Emporté, puis déposés sur le rivage, ils reprennent leur souffle. Leur dos douloureux épouse la terre et leurs visages se fondent dans le gris du ciel. Pourquoi s'absorber aux délices de la plume? Pourquoi l'encre danse sur un papier en prose? Pourquoi le silence cathédral dans un écrin? Parce que la fantaisie a son sens lorsque l'esprit s'apaise. Voix lactée en vacances, cœur haussien, le goût des saveurs fantaisistes, le goût des sublimations délirantes, le goût des images pénétrantes. Rien ne vaut cette inspiration libre et personnelle. Traduction de l'expression d'une âme bien vivante.